Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang beras ketan, ya. Beras ketan ini ya salah satu jenis beras. Cuman kalau beras ketan itu warnanya putih butek gitu ya. Kalau beras biasa agak bening. Ya kita sudah sama-sama tahu lah. Nah, seperti ini kalau mentah. Nah, kalau mateng ya seperti ini ya. Kemudian kita akan baca penjelasan dari Ibnul Qayyim Al-Jauziyah di Tibbun Nabawi. Berikut ini asrun, ya, asrun, beras ketan yang juga lazim disebut sonaubar, ya, sonaubar, yang mana ada sebuah hadis dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, masalul mu'min masalul qomah minazar'i tufayyi'uha aryah tukimuha marrotan wa tumiluha ukhra. Jadi gambaran orang beriman itu seperti gambaran tanaman padi, termasuk di situ ya beras ketan otomatis, yang mana setiap harinya selalu diombang-ambingkan oleh angin. Tufayyi'uha aryah. Kadangkala tanaman padi itu bisa berdiri tegak, kadangkala condong ke kanan, ke kiri, gitu kan. Sampai pada akhirnya tanaman padi itu berbuah, menghasilkan beras, termasuk beras ketan itu. Nah, ini adalah gambaran orang beriman, yang mana semenjak dia menyatakan jadi orang beriman sampai akhir hayat itu diberi cobaan oleh Allah. Kadang ya tegak, ekonominya lancar, keluarganya sehat, bahagia, tidak ada masalah, badannya sehat, waras gitu. Kadangkala condong ke kiri, ya, kadangkala condong ke kanan. Kadangkala ada masalah keluarga, kadangkala ada masalah ekonomi, kadangkala ada masalah apa itu dengan rekan bisnisnya atau dengan tetangganya, yang mana tanaman padi itu akan berusaha tegak terus sampai betul-betul berbuah, sampai orang iman tersebut diampuni dosanya, diangkat derajatnya, begitu. Wa masalul munafik masalul asroh. Nah, adapun orang munafik itu digambarkan seperti tanaman yang tegak, yang kuat. La tazalu qaimatan ala asliha. Jadi kena angin ya enggak apa-apa, tegak terus. Jadi apa? Tegak terus, tidak miring ke kanan, tidak miring ke kiri, enggak. Kata yakuna inji afuha marrotan wahidah. Tapi begitu tumbang ya sudah, tidak bisa bangun lagi. Itu gambarannya orang munafik. Hidupnya hampir tidak ada cobaan, ya, hampir tidak ada cobaan.
Jadi umpama hidupnya menderita itu ya karena kesalahannya sendiri. Ya, hampir tidak ada cobaan, terus tegak terus, kelihatannya hebat itu. Tapi begitu tumbang, kena angin misalkan, anginnya agak besar terus tumbang, ya sudah, tidak bisa bangun lagi, tidak bisa berbuah. Ya, ya seperti itu gambaran orang munafik. Jadi kehidupannya ya yang dijalani hanya yes sekedar menjalani hidup, ya tidak diampuni dosanya, ya tidak diangkat derajatnya, karena memang tidak ada kesabaran. Jadi nggondoan, jadi kena angin dikit gitu tumbang, begitu tumbang sudah tidak bisa bangkit lagi. Ini hadis yang dijelaskan oleh Rasulullah tentang beras, ya, tentang tanaman padi. Kemudian yang kita bahas di sini adalah beras ketan, wahabbuhu harun rotbun. Jadi bijinya, ya berasnya itu maksudnya, itu mengandung unsur panas dan lembab. Wafihi indojun, di dalamnya ada indot. Nih pertama adalah indot. Indot itu kalau dikonsumsi bisa menghangatkan badan, anget badannya. Yang kedua ada talyin. Talyin itu melembutkan, jadi punya sifat melembutkan. Yang ketiga ada sifat tahlil. Tahlil itu mengurai, ya, punya sifat mengurai. Yang keempat ada latun. Latun itu lengket. Memang beras ketan kalau sudah dimasak ya lengket. Yadhabu bi binakihi filma. Tapi lengketnya ini bisa dihilangkan apabila direndam di air, ya, direndam di air. Wahwa asirul hadmi, beras ketan itu cenderung lebih sulit untuk dicerna. Wafihi takdiyatun kasiroh, namun ini adalah bahan makanan yang betul-betul bisa mengenyangkan, ya, bisa mengenyangkan. Jadi takdiyatun kasiroh. Jadi dibanding dengan beras biasa, ini cenderung lebih bisa mengenyangkan. Wahwa jayyidun lisual. Nah, ini baik dikonsumsi oleh orang yang batuk, ya, punya penyakit batuk. Ini batuknya bisa diurai dengan mengkonsumsi eh, ketan itu, ya. Wali tankiyati rutubatir ri'ah, itu untuk membersihkan paru-paru yang lembab, membersihkan paru-paru yang lembab, ya, bagi yang punya masalah paru-paru lembab. Nah, ini bisa dicoba, ya, mengkonsumsi beras ketan, ya. Wayazidu fil mani, kemudian bisa menambah mani. Wayulidu magoson, tapi eh, seringkali bisa menyebabkan perut itu terasa penuh, ya, orang Jawa bilang berdedek, perutnya itu seperti penuh berdedek gitu. Watir yakuhu kuburuman almus, tapi masalah tersebut itu bisa diatasi dengan mengkonsumsi biji delima yang masam, yang kecut, ya. Untuk masalah beras ketan cukup sekian, dan video berikutnya kita insya Allah akan
membahas tentang semangka, ya, tentang semangka. Semoga Allah memberikan manfaat dan barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.